isi iragoye kandi umuntu yamara umuntu. Uri gukora iki kugira ngo buriya butunzi umukwe wacu afise buze ngaha uzuraronka rasi ikwiye? Ko numva uri kurabaza izina ryanje baza umwana n'izina ry'umufasha wanje ugomba uturogeshe cyane. Nukuri gukorera ikibi umuntu ataco bivuyeko nukuri mbona bigoye. Sinababwiye. Ariko wa mukobwa yaba waranabyaye muri urugo uzi kudeka ku muhungu wanje kwe. Bebasha akagakecuru kumengo karacarimo yaba nka kera nkiritera nkarisa nogakoreye ko niko njanye ifasi. Ndagusezerere n'uzomenya yuko ndi nyoko wawe nzokwihakana. Ndakubwire nzokwihakana. Shira urazi icyo biturugo bicari cyo? Ngiye gufata ingingo kandi ingingo ngiye gufata ndakubwira jewe mbana n'umukwe jewe uyu Joe wowe byarakunaniye kunyumvira. Amafaranga nyimba hari muri uru rugo ntibisigura ko arayo kuja gusanzaza hirya no hino. Ndibaza aho wowe umuntu w'ubwenge arashobora gutahura aho sinirirwa ndavuga. Mviriza mwana nje camamara. Wewe ndazi uko ukundi kamera turakanura ubone kuri akaka tugakoresheje tuzoshika ku ntumbero cyo twaje kurondera ngaha. Je bakubwiye ko ngaha muri wacu ndumuyaya ngaha. Rega sindi umukozi wo ngaha. Rindira mushika waze hama biguhe. Ngira hari nagati wahaye umuhungu wanje sikuri gusa. Iyo ndiko ndabira urukunda gukunda atana umwana wavyara. Sha ufise icyo wakoze wa mwana. Ico kibazo rero kijanye n'ivyinda. Jesse ndimo gusa mu Rwanda icyo nkeneye no kubona byagenze neza. Chamamare Nibi igitugu kirakura n'igisumbi zose. Ndabona rero kutanguye kumenyera. Naje kuba ngaha mwahora mubahira. Cyo ni cyambe cya kabiri. Mwari bamaye bobo kandi mbona mukuze mwarara mwibarabara. Wow. Ujya n'umwana, ujya ntorongo. Hama nyoko wawe, imyaka yose joga mvuge ko nzoba muri ubuzima. Uragumana na nyoko. Sha ndakubwira aho mwarahihende. Tugire kubaha indaro, tugire kubavana iyo umuhungu wanje yari yaragiye kubapangira, sibyo? Muronsa aho mwicara.